Ассаламу Ӏалайкум. Бозбанчаллаш лелош болу нахана колдунаш, церан хьал муха ду Аллахьин хьалха, субхьанаху ва таӀала? Аллах гечдийр дуй царна? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бозбанчалла леладара, сихьр олу цунах Ӏарбо маттахь, сихьр леладара, иза керсталла ду. Иза билггал керсталла ду, Дала Къуръан чохьа иза билггал дина ду, тӀаккха: «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا», аьлла. Сулайман пайхамар заман чохьа, «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان», Сулайман заман чохь хилла болу цхьаболу наха уьш шайтӀанаша дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьа бийзира баха. Делахь Сулайман пайхамарс, Ӏалайхиссалам, керсталла ца динера хьуна. «ولكن الشياطين كفروا», делахь шайтӀанаша керсталла динера, иза хӀун дара? «يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت». Ай нахана сихьр Ӏамадеш, нахана и бозбанчалла Ӏамадеш, керсталла динера хьуна шайтӀанаша боху, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу шайтӀанашна тӀаьхьабаьзна хилла болу нах цхьаьна а цара а керсталла дина хьуна. Иза, и сихьр, бозбанчалла леладар, иза керсталла ду. ТӀаккха иза мегаш хӀума дац иза. Ӏеламчу наха олу, нагахь санна и керсталла деш стаг билггал ваьллехьа, цуьнан хьад, цуьнан наказание юьйцучу хенахьа, иза вуьйш хилар хьахийна. Цхьаболча юха Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла, оцу стагига тоба дойтур ду я дац аьлла. И бохург ду, цхьаболу Ӏеламчу наха бозбанчалла лелош болу наха тоба, уьш тоба дан лаьаш хуьлий, масалан, и билггал каравеана-кх иза, шай бозбанчалла лелош волуш. Бусул, дӀахӀоьттина бусул пачхьалкх йолуш, шайн къеда а волуш хьал хиллехьара, оцу кепара стаг хьа а валийна, цунна шена догӀуш долу таӀзар дан дезаш дара. ТӀаккха Ӏеламчу нехан къовсам тен тӀехь хилла. Оцу стагига тоба де эр ду я дац аьлла. ХӀунда аьлча цхьайолу меттигаш ю стаг керсталла динехьа, цуьнга тоба де олуш. Цо тоба дича иза Ӏад вуьтуш, цо тоба ца дахь, цул тӀаьхьа цунна догӀуш долу таӀзар деш. Амма и бозбанчалла лелош болу наха цаьрга тоба де эр ду аьлла, эр а дац боху цхьаболу Ӏеламчу наха. ДукхагӀа болчара боху иза-м. ХӀунда аьлча уьш шаьш лелош йолу боьхаллаха юхабовлуш хуьлуш бац. ХӀунда аьлча шайтӀанан тӀаьхьабезачу нах бу уьш. ШайтӀан царна юкъаметтиг хуьлуш ю церан. И бозбанчалла лелош болу нах бу уьш, мел боьха нах бу хьуна аьлча, оцу шайтӀана муьтӀахь хилархьама, оцу шайтӀо бохург дархьама, и бозбанчаллаш леладарна, церан карах далийтархьама, цара ца лелош боьхалла ца хуьлу. Къуръан хьеша а хьоьжу цара. Къуръан тӀе, хӀоцунаха, Къуръан, масалана, хьаштагӀа чу кхуьссуш меттиг хуьлу цара. Дуккха-дуккха боьхаллаш ю-кх цара лелош, дуй. Цундела и наха цаьрга хьатта тоба дойтур дац аьлла Ӏеламчу наха. Цхьа шеко яц, цара тоба дахьама, тоба къобал де дуй Дала царна аьлча, цхьа шеко яц, АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха къиношна гечдеш ву. Нагахь санна уьш тоба а дина, байъан цхьамма дӀабохийна хуьлийла уьш, масалан, шарӀангахьа царна йогӀуш йолу кхел билгалйина. Я, масалан, шен Ӏожалла царна велла хуьлийла иза. Цкъа маццах бозбанчалла лелош хилла иза, цул тӀаьхьа тоба дина юхаваьлла-кх иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха къиношна гечдеш ду Дала, дог ма дилла боху шайна зулам дина болчу нахага, аша дог ма диллалаш, من رحمة الله, АллахӀан къинхетамаха, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Бакъволу АллахӀ ша мел долу къиношна гечдеш ву. Нагахь санна аша тоба дина, оцу къиношах шу юхадовлахь. Хьал церан хьал чӀогӀа вон хьал ду, цхьа шеко яц, бозбанчалла лелош болу нах, уьш нахана уггар чӀогӀа зулам деш болчерах бу уьш, والله أعلم.